Asan yung party ko? Ito yung piyok. Kanan, baba. Party ko, kaliwa, party ko, kaliwa. Dayan, kanan. Dipota. Party ko, kaliwa. Tayo magdikit-dikit, hindi ko makita. Puno kami call. Boy, pasali ng call boy, BL yun boy oh. Wala na, Kanan, iba. puno na kami, balik. Hindi ko pwede i-kiss oh. Dito sa amin, pista. Pitik na image boy, pitik na image dito sa macro ko boy, sa macro ko. Teka lang, Macro ko boy. Boom Phoenix kalaban natin boy, masaya to boy. Phoenix Ayun LP ang ka burat. lang. Pa-BL nga, pa-BL, party ko. Pa-BL. Okay na lahat, nandito na lahat. Marami pa nag-1 boy, dito muna tayo boy, para isang buhos lang. Pitik na kayo image dyan boy, sa party nyo. Image na kayo, party nyo. Bisa pa kami start. Okay na? 3, 2, 1, lower to lie. Pakapal lang lower to lie boy, may mga naiwan pa boy, pakapal lang lower to lie. Harap, chaos, ready one. Uy, kami. Walang boy, lower to lie, harap, ready one. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap, 6, up, 7, up. Busin nyo, balik lower to lie. Balik kayo lower to lie. Aba, maganda, sumusugod. Lower to lie. Patayin nyo yan boy, patayin nyo yung mga natitira boy. Busin nyo, wala kayo titira boy. Compress sa party. Hindi ka mapapatay. Compress sa party. Pitik image. Okay na? 3, 2, 1, baba. Lower to lie kalaban. To, strength bagyo. Binagyo. Lower to lie. Ng kalaban. Lower to lie ng kalaban. Harap, makapal. Ready one. Up. 2, up. Kalahati lang, baba, pakapal muna sa baba, marami na iiwan. 6 second image. Todo na to? Todo na? Image, party ko, 3, 2, 1, nakyat, sa marunong tumornado mauna. Harap, ready one, up, 2, up, 3, up, 4, up, akyat, 5, up, 6, up, 7 na, pabubugbog kayo dyan boy, titira balik kayo, harap, ready 1, up, tagos na, 2, up, 3, up, pitik image, kita sa upper tulay, pitik image, upper tulay, pitik image, image na kayo dyan boy, upper tulay na boy, upper tulay na boy, kita sa upper tulay. Yung mga nabuhay boy, upper tulay na boy, lower tulay na natin boy, lower tulay. Image mo. Image na kayo dyan boy. Tama to. Lower tulay daw. Uy, lower tulay. Ay, nagbak. Lower tulay natin boy, CC, baka dito CC. Gago. Lower tulay natin boy, back na kayo boy, para mabilis tayo boy. Kain ng Eric, di mo Ina kasi di nakikinig oh. Party ko. Ang mga Busy si PU Dayan. Kulang PU Busy natin ako boy dito. ah. Sigaw na lang magsali kay Dayan. Okay na, pitik image. 3, 2, 1, tara pa PF. PF, harap, ready 1. Up, kaliwat kanan, 2. Up, 3. Up, pakitin nyo hanggang kalahati lang. Hanggang maabot, akyat, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, upper tulay lang boy, Pitik second image. Okay na? Phoenix pa yan. Pitik second image. 3, 2, 1, baba. Tos rest, bagyo, R1. Up, Papasa PL sa ano, daan. PF. Pakapal lang PF boy, May scouter sila sa atin. Hindi lang tayo, bala sila. Kung kulang alam nila. Pakalang PF. Saan na-clashing yun? Debit. 3, 2, 1, akit nga boy, akit base boy, akit upper tray ng base boy. Ay, putang ina to mga to. Sila na nagsuntukan. Siyempre, yun lang kaya nila. Ay, Sabi, wala sa base. Tora, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up.
Dito lang boy, upper tulay, baka pala upper tulay. Upper tulay natin boy, upper tulay. Balik na upper tulay. Si baby nasa kaliwa. Wag. Dito lang. Ito lang, pitik image. Kakaliwa tayo. Harap! Ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, baba. 5. Up, baba. Pa-PF. PF, kaliwa nga, kaliwa. Kaliwa. Ano naman? Dito lang boy, pakapal lower tuloy kaliwa. Lower tuloy kaliwa. Okay, nyo mo. Ano yan, boss? Boss, kawawa sa inyo, boss. Ano yan? King ina mo, record ka na, boy. King ina mo. Ito ko nagatas. Hindi ka image. 3, 2, 1, nakit kaliwa. Kaya takat. Makro, sa kanan. Kanan, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, rampage na ako boy, 5, up, 6, tapusan nyo, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, pakapalan dito boy, poste lang, poste. May tumitira pa, si QT, ay QC pala, piti ka MH, 3, 2, 1, tara pa base ng kalaban boy, base kaliwa, pasok kuweba kaliwa. Kuweba. Birthday. Ito si Baki. Powing ina mo. Pasok kaliwa kuweba. Pakapal gitna. 3, 2, 1, pa-base. Spread kayo paglabas ng kuweba boy. Spread boy. Harap, ready 1. Up. 2. Up, harap. 3. Up. 4. Up. Lubugin nyo. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Labas. Pa-upper tulay. Ang ina mo ha, iniyo mo ako, kikikita sa poking ina mo. Alam mo na papaya, may mag-gobo si David pa. Kita kits boy, PF boy, baba na kayo PF boy, baba PF. Kita gago ka. PF. Baba kayo sa PF boy. Puta, di ko na nga tinira, iniyo ako. Tangang putang ina mo. PF guys. Bobo ka, tanga ka, magaling pa naman kasama mo. PF boy, PF. Kita kits PF boy. Marami namatay, PF. Wala naman yung dragon, Dabi. PF. MH 3, MH 3, 2, 1, kanan, patayin nyo nga ako boy. Kanan, wala, utang na, akit boy, akyat. Pakaliwa tayo boy. Ang swerte mo dito, Kaker. Pakaliwa, poking ina mo, Bernard the dog. Tang ina mo, dog style ka sa amin boy, ito pa. Poking ina nyo. Okay, pabase ng kalaban boy, Ito, poking ina nyo. Upper tulay. Baka pala upper tulay. Baka pala ito, mga burat. Ito, eagerness. Poking ina mo. Baka pala, pitik second image. 3, 2, 1, pa-base, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, pa-base, 4, up, 5, up, 6, up, patayin nyo lahat ng AFP sa likod, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, okay na? Saan kayo boy? 3, 2, 1, upper tulay nila boy, upper tulay. Ito si Grindo, ready 1, up. Guys, upper tulay boy, upper tulay. Pitik second image. 3, 2, 1, para baba. Harap, ready 1. Up, baba, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, baba, 9, up, 10, up, 11, up, lower tray ng kalaban, ito pa si Alt F4, harap, ready 1, up, sundot, 2, up, akyat, 3, akitin nyo, akyat, harap, ready 1, up, i-grind, 2, up, akin lahat yan, 3, up, 4, up, 5, up, abulin nyo. Pabalik na boy, kita kayo slower tulay, pitik na image dyan boy, kita kayo slower tulay. Pero pa sa likod, kakain na, dalawa, ready 1, up, 2, up, kita kayo slower tulay boy. Slower tulay, mabilisan lang, mapdi, bilisan mo mag-box boy. Kayudin mo yung sakay ka muna dyan sa trolley.
Baba. Kita kayo lower tulay. Kalaban natin. Lower tulay. Hindi mo tayo Sabi lang ko wala ng PU. Lower tulay. Tangina ni Maro ang puta. Nagpa-farm ng kills ang puta. Lower tulay natin boy ah. Bago ba kayo? Lower tulay natin. Ano kayo? Sorry, okay. Okay, nasa lower tulay ka. Tara na. Babanti na. Ano sila, Tek? Sa taas. Taas nila, upper nila. Okay. Akatin ulit natin boy. Tirahan nyo yung mga tulala boy na nasa gitna boy. 3, 2, 1, nakit boy. Yung mga katagos, tornado mo kagad. Harap. Pakina mo. Wala na. Pa-base. Pa-base. Kakain na tayo. Harap. Ready 1. Up. Kerex Cortez. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pa-base. 5. Up. Dito CS. Wala. Okay. Dito bahay nyo boy. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Yung ating technique. Harap likod, 3, 2, 1, PTK image. Palikod, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, balag, 6, up. Upper tulay na boy. Compress sa upper tulay. Huwag na magabol ng isang piraso. Upper tulay. Likod. Harap pa, isa pa. Harap pa, PTK image. Upper tulay, 3, 2, 1. Tara pa base. Okay, laban nyo sa base boy, laban nyo, hindi kayo mamapatay niyan boy, puro kasi yan no. Harap, ready 1, bangus, 2, up, 3, up, sikad, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, 12, up, 13, up, pitik na image boy, pitik ka image. Ilang Sige, image. 3, 2, 1, balik lower tulay natin, boy. Kita ka sa lower tulay. Lower tulay, maraming namatay. Lower tulay. Ay ka, Cherry. Aray mo. Puting na likod ako. Lower tulay. Pushing. Sa likod. Okay, palagan nyo dyan, boy. Kita ka sa upper tulay na lang, boy. Ayan o. Abangan nyo dito yun, nagbababa na oh. Din mo ako. Lower tulay na natin, boy, ha. Lower tulay. Palag lang, Bababa boy. na sila. Lower tulay natin. Ha. Tumas. Lower tulay natin, boy. Inuubos siguro. Lower tulay, guys. Lower tulay. Balik na. Lower tulay, guys. Hello po. Morning. Bahay, lower tulay. Tulay ba sa kalaban? Natin. Lower tulay natin. Sino may slot? Salin yung Leron. Wala na kami, pre. Full kami. Punta may Lower tulay punta. natin. Lower tulay. Basta tayo. Dito tulay. Wala na kami stand eh. Okay na? Okay na lahat to? 3, 2, 1, tara pa lower tulay ng kalaban. Nag-games na dito rap. Lower tulay ng kalaban, boy. Lower tulay ng kalaban. Dito. Sige, harap, kaliwa. Kaliwat kanan. Sige, harap lang, boy. Walang sinabi sugod. Harap kanan, ready 1. Up. 2, up, kanan kayo lahat. 3, up. Walang tatagos. Tinagusan ni Burnek. 3, 2, 1, tara subsob. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. Nagbabak na sila. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. 11, up. Naka-ano ka, opreso ka. Iyas. Sapa, ready 1. Up. 2, up. Lower tulay. 3, up. 4, up. Tara, balik na, boy. Lower tulay natin, boy. Lower tulay natin. Kita kayo sa lower tulay. Namatay na buhay, boy. Party ko, lower tulay na natin, boy. Yan, cooking ina mo. Ano, baby. Ano. Ayan, galing talaga Ready dito, 1. no? Up. Cooking ina nyo to. Up. Dito lang, lower tulay natin, boy. Lower tulay. Huwag nyo nabulin yan si baby, boy. Bading yan. Lower tulay. Drop PU. Take image. 3, 2, 1. Macro ko, boy. 3, 2, 1. Tara base ng kalaban, boy. To, harapan nyo si Linta. Ang galing mo mahapti. Tinornado mo. Harap, ready 1. Pakanan, ready 1. Up. Cooking ina nyo. Kung ina mo. Yun lang. Tornado ko na yun eh. Lower tulay ng kalaban, boy. Lower tulay lang ng kalaban, boy. Sige, akatin nyo na dyan, boy. Lower tulay.
Lower tulay, hindi taas. So, tuloy boy. Maraming namatay. PTKMH, okay na. PTKMH, BBL, 3, 2, 1. Sabay-sabay akit boy. Walang atras boy. Tuhugin nyo. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Ayun yan. 5. Up. 6. Up. Tagos hanggang base. Kanan pa. Ready, 1. Up. Kanan. 2. Ang ganda ng pwesto mo doon. 3. Up. Ang lupit mo dahin. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Izo, patay natin yan, Izo. Oh, 1. PTKMH na boy, nasa base ng kalaban. Uwi na boy, lower tulay natin boy, lower tulay natin. Lower tulay na natin boy. Kung nakipakills dyan boy, lower tulay natin boy, lower tulay. Maraming namatay. Tara, tara, tara. Lower tulay natin, MH na kayo dyan boy. Lower tulay. Muli. Go. Tayo, out. Tayo, Sel. Takbo. Lower tulay natin boy, lower tulay, lower tulay. Mamis na kayo dyan. Teka nga. Oo, ang uy. Po, mga Si anak. Muli. Si Muli ba yung nasa gilid? Nasa kayo, nasa kayo. Lower tulay natin, lower tulay natin. Oo, gig natin. Molly. Okay na? Harap, Nalipat harap ko si lang ha, Mario. harap lang. Harap lang. Ito lang, lower tulay. Lower tulay lang, may dalawa pa tumatakbo boy. Lower tulay lang. Hello? Nagkalilaan kami Hello? doon. Hello? Hello? May PU pa kami ha. 3, 3, 2, 1, PTKMH. 3, 2, 1, base ng kalaban boy. Tara boy, base ng kalaban. Base ng kalaban, harap! Ready, 1, up! 2, up! 3, up! 4, up! 5, up! 6, up! Lower tulay ng kalaban, lower tulay ng kalaban. Saka, ready, 1. Si Manpap, sinapak yung tangke. Lower tulay ng kalaban. Compress, lower tulay ng kalaban. Compress. Repeated na siya, no? Compress, PTKMH. Zero. 3, 2, 1. Takat. Walang atras boy, yung mga nasa harap. Meron na kayo. Pa-base, sige base, subin nyo sa base. Umikot na sila boy, di na kaya boy, akyat. Sige, sipahin nyo nasa harap, ready 1, up, sipa! 2, up, 3, up, sipa! 4, up, 5, up, harap likod, harap daw likod. Harap likod, 3, 2, 1, pa upper tulay. Harap, ready 1, Huli ko yun. up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, upper tulay na boy. Upper tulay. 3, Dito ka na, Jerry. 2, 1, baba. Boy, baba. Kukomboin kayo ni Kat dyan. Baba, lower tulay boy. Hello? Wala Lower tayong tulay? dito. Lower tulay lang boy, lower tulay. Gemat na. Lower tulay, Alam lower mo, tulay. pumipitik yung ano ko, pati AP. Lower tulay. Delay yung laptop. PTKMH. 3, 2, 1, tara, akyat boy. Akyat. Akyat, sapa, ready 1. Kaliwa, 2, up, 3, up, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, patay kayong mga nag-MMR kayo, puta nyo, sapa, sub, ready 1 kay patrol, 2, up, 3, up, bahay nyo sa base boy, base lang, base, si Shami ng BBA, Shami, dito lang boy, harapan nyo lang, kaliwat kanan, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, cooldown resu, 6, up, harap lang, harap, harapan nyo, ito, harap, dito Ito lang, po. TK-image kayo boy, huwag kayo papawala ng image, Ito. Bay mo nga, dyan boy. Natapa ako eh. kaliwat kanan boy, kaliwat kanan, burikat, ready 1 up, kaliwat kanan boy, kaliwat kanan, bahayan nyo na yan. May napakipitik talaga. Ready 1, up kanan, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, 13, up, 14 up. Balikit na boy, wala na kayong image boy. Balikit na, isa pa, harap. Harap. Ito, tumatakbo kaliwa, ready 1, up, 2, up, Tangina mo tayo. 3, up, 4, up, 5, up,
Dito lang boy, gitna lang, gitna. Sige mate. 3, 2, 1, boy, harap kaliwat kanan, ready 1. Up. Putang ina tong dalawang takbo. 2, up, mahuli ka sana ng GM. 3, up. 4, up, huwag ka masyado sumubsob. 5, up. 6, up, harap. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up, harap. Wala Ay, na namu kayo ko, image. nakapilok. Wala na kayo image. Ako yung iba. 3, 2, 1, atras. Upper tulay. Itak mo, boss. Upper tulay, atras. Upper tulay, lower tulay. Kita ka sa PF, boy. Mga namatay, PF. Boss, nandun ko kayo. PF. Lower tulay natin, boy. Lower tulay natin. Kita ka sa lower tulay natin. Maraming namatay. Lower tulay natin, boy. Iba na yung tono. Sarapin yung ano namin Na yan. boy, lower tulay natin. Lower tulay. Okay na lahat. Nasaan yung iba? Okay na. Harap! Ready 1. Up! Putang ina mo. 2. Up! 3. Up si Miles. 4. Up! 5. Up! Harap! Ready 1. Up! Kad! Oh, walang susubsob. Macro ko lang. Macro. 3. 2, 1. Kanan. Lusot. 3. 2, 1. Harap. Ready 1. Up! 2. Up! 3. Up! 4. Up! 5. Up! Sige, pulin nyo ako. 6. Up! Kakahabol nyo sa akin. Namatay kayo. 8. Up! 9. Up! 10. Up! Lower tulay lang, boy. Lower tulay. Wala kayong image. Lower tulay. Lower tulay. 50 second image. 3. 2, 1. Akyat. Akyat, sumsubin nyo, boy. Walang harang dyan sa gitna, boy. Sumsubin nyo. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. O, gitna lang, boy. Gitna. Spread kayo, boy. Spread. Gitna. Second image. Medyo kaliwa nga tayo, boy. Medyo dito tayo pumuesto, boy. Sige. Okay nga. Harapan niyo, boy. Si Milestone naglalakad, oh. Okay ina mo. Okay ina ka. Tangay na ng chuchuplet si baby, no? Dami dito. Madami ka lang sa pista. Gila, ano sila dyan? Harap, kanan, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. O, balik gitna. Wala kayong image. Balik gitna. Gitna. Pitik image. Pag-BA ako. Image. 3. 2, 1. Image. Okay. Pasundungan ko nung nasa base, boy. Mga nasa base, sunduin nyo yung mga 3 FS, 2 FS, boy. Si Kurap namatay. Kita Kurap. Ayun, Hindi ka na naman. May resto yan. Sariling resto yan si Boss Kurap. Bumalik ka naman sa amin. gitna, harap kaliwat kanan. Gago, sobrang sub-sub nyo, boy. Sobrang sub-sub nyo. Kitang-kita kayo sa CCTV, boy. Kinain kayo ng tanga. Hindi ko na lang kayo sa base. Kaliwat kanan lang, boy. Kaliwat kanan. Okay, kaliwat kanan. 3. Image. 3. 2, tara, balik. Back na. Back na kayo. Kukunti na tayo. Kita kits PF, boy. na naman ako. Hoy! Kita kits PF. Boy, pala po. Sina baby sa BF. Oh, patay yung antik. Kita kits PF, boy. PF. Namatay na buhay, boy. PF. Babalik tayo agad, boy. Namatay na buhay, PF. Pitik image. 3, 2, harap, ready 1. Up, tatangan nyo talaga. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up sa pa. 6, up. 7, up. Parisu. 8, up. 9, up. 10, up. Walang rasu. Sa pa.
Lower tulay lang boy, lower tulay. Lower tulay lang boy. Lower tulay, lower tulay. Lower tulay. Nice, Tito Chill. Panis. Lower tulay ng kalaban. Lower tulay ng kalaban. Lower tulay. Lower tulay. 3, 2, 1, akatin nyo boy. Hanggang base, akitin nyo boy. Hanggang base. Hanggang base. Sige, hanggang base. Spread nyo boy, spread. Harap, ready 1. Up. Harap, 2. Up. 3. Up. Harap, 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. O, balikit na boy. Wala kayong image. Balikit na. Balikit na. Balikit na. Balikit na. Dami na naman namatay boy. Si Vera oh. 3, 2, 1. Balik nga. Balik. Bus tayo boy. Balik. Kita ka slower tuloy natin boy. Namatay na buhay. Slower tuloy natin. Lower tulay. Okay, lower tuloy natin. Palagan nyo nandyan boy. Lower tuloy natin boy. May nainabot. Downtown. Bilang, lower tuloy natin boy. Lower tulay. Tinatama ko lang to eh. Lower tulay. Sabak na. BLBL, PKMH. 3, 2, 1, harap, lugit. Tuling ina mo, ready 1. Up, 2, up. Okay, sub na boy, sub. Ikas ka naman. Sub. Akyatin nyo boy, hanggang taas boy, akyatin nyo. Kanan, cut nyo, ready 1. Up, 2, up, Nadali pa ako. 3, up, Ayoko na ba? 4, up. Tang ina muna. 09. Kaliwa, kanan natin. Kanan daw natin. Kanan. Hold back mo dito. Hold back na taas. Direkso, pagsarin nyo. Hold back na taas. MH. Mabilis natin yung ting. MH. 3, 2, 1. Pa kanan. Kanan, nabulin nyo ito. Putang ng pangalan yan. Chestesor. Ina mo. Okay, harapan nyo boy. Nabulin nyo. Ready 1. Up. Ano ka na. 2. Up. Bulin nyo. 3. Bulin mo, kasama kaya mo yan. Baba, bulin nyo. Mawawala ng image yan. Okay, harap. Pakanan ulit. O tara na, pa-base na boy. Pa-base ito, si baby. Puking ina mo, pumapatay ka ng chuplets. King ina mo, wala kang epes. Lower tulay lang natin boy, lower tulay. Baba na buhay boy, namatay. Ikaw, pasa mo sa akin, BL. Pati ko, BL. Ayun, meron yung BL. Uy, ba't ako BL? Pati mo. Para daw hindi maki. Ako na, kaya ko to. Puta, GM. Madami kami dyan. May GM ha? Okay na boy? Okay na lahat? Simple lang eh. Harap, kaliwa, nadiwan. Up, putang galing ng tornado. 2, kaliwa, walang tatagos. 3, up, sige tagos. 4, up, 5, up, 6, up, tagos. 7, up, 8, up, 9, up. O, balik na lower tulay boy, Huwag na habulin niyo isang piraso. Para mabilis mag-RG. Lower tulay natin boy, lower tulay natin boy, lower tulay. Takbo na lower tulay, namatay na buhay. Hindi mo awit sila. Lower tulay natin boy, lower tulay. Full back mo muna boy, BBL. Lower tulay. Okay na. PTK MH. 3, 2, 1, lower tulay ng kalaban boy. Okay, lower tulay ng kalaban. Ayan yung mga nandyan boy, lower tulay ng kalaban. Okay. Lower tulay ng kalaban. 3, 2, 1, nakyat, ready 1. Up, galing mo dun, Oblo. 2, up, sino yun? 3, up, 4, up, 5, up, akyat, 6, up, 7, up, akyat, tabulin nyo hanggang base. Sa pa, ready 1. Up, huwag nyo pansinin si Momon. 2, up, 3, up, 4, up. Oh, gitna lang, back na, gitna lang. Palakpatay ka ng ting. Kinuwi mo eh. Gitna, pinigay Ano may. mo nakamit eh. Abang naglalaro. Dito lang boy, kaliwat kanan. Siburitat, ready 1. Up. Dito lang, gitna lang boy, gitna. Harapan nyo kaliwat kanan.
Kaliwat kanan, kaliwat kanan. Kaliwat Ano kanan, feeling? Easy ka. kaliwat kanan. Break it lang. O, wala na magre-reso ng kalaban. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Okay. Pag nag-spread sila, spread kayo. Kaliwat kanan. Ayun, kaliwa o marami. Ready one. Ina nyo. Ready two. Ready three. Si Grindo. Isa pa. Gitna lang, gitna, low MH. Gitna, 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 gitna. Piti ka MH. MH. pa kayo na naman. MH. 3, 2, 1, okay na boy. Okay, kalat na kayo boy. Kaliwat kanan. Okay, kaliwat kanan. Okay, kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Salamat. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Itong kanan. Kaliwat kanan, kanan. Ready one. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Likod, likod, likod. 6. Up. Likod daw. Likod daw. Reso. Right ko wala. Resin niyo yung mga namatay, boy. Resin niyo yung mga namatay. Uy, gago. Boy, gitna kayo, boy. Gitna kayo. Gitna, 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 gitna. Yung mga namatay, takbo. Papundo kayo sa FS nyo. Nagwawan si 991. Boy, gitna kayo, boy. Gitna kayo, gitna kayo. Okay, sumunod dyan. Harap lang. Dito nga kayo bandang kaliwa, boy. Yan yung sila dyan sa kanan. Medyo ako sunduin yun natin. Bandang kaliwa. Ayan na si Corap. Harap, ready one. Up, harap, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, 9. Up, 10. Up, 11. Up. Harap kaliwat kanan. Si Regine lumalabas. Okay, magpapit ka Regine. 4-7 mo, Mapdi. Yun kang ito mo, dali ko. So, Harap, ready one. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up. Compress sa gitna. Wala kayong image. Compress gitna. Gitna, gitna, gitna. Party ko. Hello. Private ko. BL Party ko. ko. Party ko. Party ko. Ay naman, hindi ako Party ko. Party BL ko. ko. Ayan, tuloy yan. Party ko. Party ko. Okay. Wala na ulit kayo, boy. Harap kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Ito. Kapit todo, mahahabol ka na. Tang ina mo. Inaabot ako. Putang ina naman yung blue. Puta, sa tingin ko Reto. God, di ako makabot Hindi, ko. reso mo. Sabay kami reso eh. No, alam mo na, lakad na tayo. Mga Corap. nasa base, boy. Takbo na pa base ng kalaban, boy. Wala na MH dito. Kaya MH mo na bago ako umalis. Tingnan lang, Oh, tayo isa. dito. Tingnan dito, blue. Ano Tingnan isa. naman? Uy! Ay, nagago! Tingnan mo. Ina mo namatay pa ako. Bus kayo. Yan, uy. Drop na yan. Bus kayo. GG out. Papapatayin niyo pa talaga. Hello? Bus kayo. Boss. O, lower to lane na natin. Lower to lane natin. Uwi na, boy. Harapan Takbo mo na rin kayo. sa pag hinabol na yun, ah. Lower to lane. O, kita ka HPF, boy. Kita ka Good natin, HPF. Hindi mo, ah. May inferno ko. Okay, one up. Okay. PF. Ina mo, di ba? Gago ko. Layo gago. PF. Kabalikat. Manipis Yep. dito tayo. Nakadecline ka, boy. Harap. Ready one. Up. Hindi pa siya rin. 2. Up. Harap. 3. Up. O, wala nang hahabol. Lower base na natin, boy. Huwag kayo sumunod dyan. Lower base natin, boy. Maraming namatay, boy. Lower base. Baka ano dito pa. Sabay-sabay din natin kakainin yan, boy. Lower base natin, boy. Clearance na natin kasama, ah. Okay na? Okay na. Pili kay Mage. Mage. Okay na? Para Okay. tayo mo. Bit ang layo mo. Okay na? Macro ko, boy. Okay na. Macro ko. 3, 2, 1. Kaliwa. Ang galing nung Morning, sound. MH! Kaliwa. Let's go. Huwag nabulin yan. Dito na. Pa-lower base na ng kalaban, boy. Hindi na nabulin yan. Lower base ng kalaban. Bakit sin? Pakapal sa gitna. Kunyari walang alam. Dito lang. Lower base. Pakapal. Hindi kay mate. Kunyari walang alam. 3, 2, 1. Akitin nyo nga. Akitin nyo. Ready 1. Up. Akyat. 2. Up. Nakakit na ako. 3. Up. 4. Up. Okay, ina nyo. Ginagawa nyo akong pain. 5. Up. Okay. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Okay. Gabukang siya na reso.
Kita kits PF boy, maraming namatay boy, PF. PF na, baba na kayo boy kung wala nang kalaban. Kita kits na PF boy, PF. Ay pali. Dikit. Babaks pa ako, tumakbo ka na. PF na boy, PF. Baba na kayo dyan boy. PF. Pagtagal niyo ako ha. Sasapukin ko kayo. PF, o lower tulay na natin boy para mabilis. Lower tulay natin. Lower tulay. Lower tulay. Ako, huwag nang gawin ano boy, shield. Malambot lang ako. Tagay na daw. Sinabay niya ito din eh. Then, okay na. Damage. 3, 2, 1, tara lower tulay ng kalaban. Okay, salubungin nyo boy. Okay, matakot boy. Nakapares lang kayo kinakain yan eh. Okay, akyat. Steak daw yung amin eh. Steak. Akyat. Sige. Tutukan nyo gitna. Ready 1. Up. Sikira. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Hindi ko na napapansin yung MMR ko boy. Ina mo, namatay. Uwi na boy. Napapansin yung NC. Uwi na. Lower tulay natin. Mag-MH kayo dyan. Mag-MH kayo dyan. Huwag kalimutan mag-subscribe boy. Mag-MH na kayo dyan boy. Kita ka sa lower tulay. Lower tulay natin. Ay, Palo mapablo. yan boy. Matay siya. Putang ina yan. Likod. Pag nahuli yan boy, tinan mo. Binatake kayo, sinusugod kayo. Madami yan, tatlo. Tapan niyo boy. Patay pa sa inyo yan oh. Lower tulay natin boy. Dahil pa namatay si Chill. Diba? Ayaw nyo kasi mag-backboy eh. Kanina pa ako nang papabackboy. Sabi may nag-iikot na GM boy. Pag nakita yung chaos na yan boy, tinan mo boy. Ban yung plus 9 yan. Doon pala kumakain yung putang ina nun. Pala ko magaling, tanga pala. Dalihan mo Lower tulay natin boy. Baba na kayo, baba. O may kalaban dyan, Mapti, sinalubong mo na, wala kang MH. Lower tulay. Paribig ako. Okay. Lower tulay. Ito lang boy, lower tulay. Harap kaliwa, sinabi ko na, ready 1. Up, kaliwa, 2. Gitna, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, 9. Rebis na Up, lang free. 10. Up, 11. Up, gitna pa, isa pa, ready 1. Up, gitna, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Palag, 6. Bus kayo? Wala lagi. Wala ko natamaan, no? Ang ina kasi. Uy, Okay, muna, boy. May GM doon. Base muna boy. Game na to. Yung Ayun, boy. nasa likod yung chaos, no? Cancel ako. Yung mga FPS ng chaos, no? Patayin nyo ngayon si Maru boy. Sa likod oh. Abul-abul. Pwesto nyo para di umalis dyan. Nire-reso ko mga LB. Huwag reso. Hindi nyo marereso yan. Piti kay mate, party ko. Party nila. Party nyo, piti kay mate. 3, 2, 1. Tara baba. Huwag nyo nang ireso boy. Kawawa naman yung gumagastos boy para mag-top 1 boy. Baba. Sige, harapan nyo. Ayan pa. Poking ina mo, Jer. Takot sa makapalang puta. Pakanan nga boy, pakanan. Poking inang yan. O, babais na. Kaliwa, PF, para. PF, tatagusan ko na. PF, ready 1. Up. 2. Up, PF, 3. Up. 4. Up. Poking ina nyo. Human shield na naman boy. O, sige, lower tulay na boy. Lower tulay ng kalaban boy. Lower tulay. Pakapal lang lower tulay boy. Aakit din tayo dyan boy. Lower tulay. Lower tulay. Sige na. Ano dito? Pagpiraso lang yan. Makapit ng image eh. BL. Chill, tara na chill. Kaya mo na yan. Okay na. Piti kay Mitch. Miles, tara na. Harap likod. Ready 1. Up. Tanga ba kayo? Akyat. Wala akong tusok ha. Buki ng ano na mapdi. Talagang palumpalo. Nasa base na kagad. Harap. Kaliwa. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. To. Susubin nyo. Ready 1. Up. 2. Up. Oh, joke lang. Gitna. Gitna. Piti kay Mitch.
Kaliwat kanan boy, huwag masyado isubsob boy. Huwag masyado isubsob. Huwag masyado isubsob. Kanan oh, kaliwa oh, kapal oh. Harap, Pares. Putang ina mo. Meron ba? harap lang boy, harap lang. Huwag masyado isubsob boy. Boss girl, papiyo nga. Nauubos na piyo ko. Harap lang boy. Kawawa yung makikiliban nyo boy. Kaliwat kanan, harap kaliwat kanan. Pabiel natin, Tito. Salamat. Harap kaliwat kanan. Harap kaliwat kanan boy. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Wala pa akong raso. 7. Up. Bela ako, bela 8. ako. Up. Back na gitna boy. Wala na kayong image. Gitna. Gitna kayo boy. Gitna. Harap. Harap, kaliwat kanan, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, palag, 9, up, 10, up, palag. Mamatay ka dyan, dire-reso ko taboy. Bangon, pengin GT. Sarap pa. Pwede kayo, Mitch. Kaliwat kanan. Ano na? Hindi ko nabot sa sali. Sayang. Ay, Kaliwat kanan. Charap. Ito, kaliwa kayo. Wag. Sige, yan yun na yan, boy. Makalabas sa 14, boy. Yan yun na makalabas yan. Kaliwat kanan, boy. Okay, namatay si N. Kaliwat kanan lang, boy. Galaw. Pitik second image. Second image. Kaliwat kanan. Ready 1. Up. Dami na ipit sa sulo ko. 2. Ako nabigyan Up. ng bata. 3. Up. Patay ka na naman, chill. Wala pa akong raso. Pares ko Okay meron. na lang. Ilan seconds? Kaliwat kanan. Sige, image. Image mo na lang, pre. Ano? Image. Sino Gitna. ka man dito? Ready 1. 2. Dito, bumabalik. Momon. Isa pa. Ready 1. Up. Sunduin niyo isa, boy. Sunduin mo. 3. Up. Kasi ko na. 4. Hindi ka uli. Wala tayo kalma. Tayo, Shaule. Diablo ba yan? Labas. O yan, Oblo, yung Shaule. Play mo na si Omo. Mark ninyo. Sige. Ba't wala ka sa ano? Uy, Yuri. Uy, gago. Gago. Bibili ako piyo, kulang piyo ko eh. Lalaro mo no? Baka may makasalubong tayo. Yummy. Paglo piyo. Ito na. Walang gago. Tigpusin ninyo. Hindi ka mapapatay, unggoy. Putang ina mo, pulat ko ayun. Pero, hindi kayo Oy, Teng, Tama. nasa ka na, Teng. Ha? Ano yan? Ikaw ko. muna, friend nyo. Inabot ko, boy. Oy, Teng, ano yan? Nagko-command, nakamute. Bako, may nakmute sa akin. Ang ina mo, nag-beat sa'yo, gago. Ay, gago. Ina mo na cancel pa, Chips. Tangko na talaga. Wow. Harapan nyo na lang, boy. Kaya nyo na yan. Wala rin to. Ready 1. Wala, patay din kami. Ready 2. Lower to line. Kita kasi lower to line, boy. Lower to line. Lower to line. Sa flash pen, boy. Lower to line. Takbo na mga nasa base, boy. Lower to line, boy. Lower to line. Binuhusan ako Lower to lahat ng line. whisky. BL. Kambong, blue party ang pota. Lower to line. Takbo na lower to line. May iwan. Bit chinelas, boy. Hoy, BL. Oblo. Boy, padrap ako PU party ko, boy. Papiyo nga ako Ang party ina ko. mo. Sino may PU? Papiyo. Piyo na, Oblo. Piyo. Ako. Baka wala ako dyan, bobo ka. Ay, wala Hindi ba? kayo, mate. Yoko yan. Salamat si Oblo. Invite dito ako. Image boss. Madami ng image. Image. Harap, kaliwat kanan. Ready 1. Up, kaliwat kanan. 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, Hindi ako nakapatay. 6. Up, 7. Up, 8. Up, 9. Up, 10. Up, 11.
up, 12, up, 13, up, 14, up, 15, up, Uy, 16, na. up, 17, up. Wala na ba? Ina, palo ka dun, boss, ah. Bitin boy, isang war pa boy, TW naman boy. Error. Tignan mo, ano, Teng, 3 deaths lang ako. Okay lang na.